Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Safle gwreiddiau trwy newid arwydd. Cyn bod ni'n dechrau, gen i gwneud siwr bod ni'n gwybod beth mae nodiant yma yn olygu. Mae'n dweud bod y rhif x yn y cyfwng 3,7 gyda bracedi sgwâr o gwmpas. Yr un peth y dweud bod y rhif x yn bodloni'r anhafaliad 3 llain yn ein hafal i x llain yn ein hafal i 7. Bracedi sgwâr yn golygu bod yr x unrhyw le rhwng 3 a 7 gan gynnwys y 3 a'r 7. Os ni'n dweud bod y rhif x yn y cyfwng braced sgwâr 3,7 braced crwn, hwnna'r un peth a dweud bod y rhif x yn bodloni'r anhafaliad 3 yn llain yn ein hafal i x yn llai na 7. Felly mae 7 ddim yn y cyfwng, mae ddim yn cynnwys y 7, mae 3 yn cael ei gynnwys. Popeth rhwng y ddau. Mae dweud bod y rhif yn y cyfwng braced crwn 3,7 braced sgwâr. Yr un peth y dweud bod y rhif x yn bodloni'r anhafaliad 3 yn llain x llain yn ein hafal i 7. Felly mae 3 ddim yn cael ei gynnwys, pob peth rhwng 3 a 7, cynnwys y 7 dim y 3. A wedyn yr un ola, mae rhif x yn y cyfwng y ddau fraced yn grwn, yr un peth a dweud bod y rhif x yn bodloni'r anhafaliad 3 yn llain x yn llain y 7. Pob peth rhwng 3 a 7, ond ddim yn cynnwys y rhif 3 a rhif 7. Mae ffwythiant yn ddi-dor os y gallwn lunio ei graff yn gyfan gwbl gyda phensel heb tynnu'r pensel oddi ar y papur. Does na ddim toriad. Felly, dangosir y ffwythiant fx yn hafal i x minus 10e i'r pŵer minus x, sydd wedi diffinio ar y cyfwng rhwng 0 a 5, gan gynnwys y 0 a 5 yn y diagram. Mae'n ddi-dor. Ni'n gallu mynd ar pensel un ochr a cyrraedd yr ochr draw heb dynnu fe bant o'r papur. Ond wedyn dangosodd y ffwythiant gx yn hafal i tan x, sydd wedi diffinio ar y cyfwng rhwng 0 a pi, gan gynnwys 0 a pi, ond ddim yn cynnwys pi dros 2 yn yr ail ddiagram. Nid yw hwn yn ddi-dor, gan fod y gromlen yn neidio o werthoedd mawr positif, union cyn x yn hafal i pi dros 2 i gwerthoedd mawr negatif yn union wedi i x fod yn hafal i pi dros 2. Felly mae hwnna ddim yn ddi-dor. Mae gyda fe naid yn y canol fyna. Darganfod gwreiddiau hafaliad fx yn hafal i 0 trwy newid arwydd. Na beth ni angen gwneud. Tybiwn bod fx yn ffwythiant di-dor dros y cyfwng a i b, gan gynnwys a b, a bod yr arwyddion ar gyfer fa ac fb yn wahanol. Felly dyna ni fa yn mynd i fod yn positif, a mae fb gyda ni yn negatif, gwerth negatif gyda ni i'r gwerth positif i'r Felly, mae'n gallu croesi unwaith, neu 1, 2, 3 gwaith. Os dyw fa yn negatif a fb yn positif, mae'n gallu croesi unwaith, neu 2 waith, le ni'n bron yn cyffwrdd y linell yn yr pwynt maximum, a wedyn ni'n croesi fe'n gyfan gwbl yn y pwynt wedyn. Felly ni'n gallu cael naill ai 1, neu 2, neu 3 pwynt lle mae'n croesi, neu wrth gwrs fwy na hynna. Felly os yw fx yn ddi-dor ar y cyfwng rhwng a a b, ac mae'r arwydd fa yn wahanol i arwydd fb, bydd gan yr hafaliad fx yn hafal i 0 o leia 1 gwreiddyn o fewn y cyfwng a b. Fx yn hafal i 0 yn mynd i fod lle mae'n croesi'r uchelyn x. O leia 1 lle mae'n goffo croesi ar. Enghraifft. Profwch bod gan yr hafaliad yma
o leia 1 gwreiddyn yn y cyfwng rhwng 2 a 4. Felly, os gosodwn ni fx i fod yn 0.3 x sgwar minus sain 2x minus 3, a ni angen hwnna i fod yn 0, so os gosodwn ni y rhif 2 mewn, mae'r ffwythiant yn didor, mae hwnna'n bwysig, mae sain yn didor, mae x sgwar yn didor, felly mae'r ffwythiant i gyd yn didor. Felly, gosod 2 mewn a gosod 4 mewn yn y ffwythiant, a ni'n cael 2 mewn, ni'n cael gwerth minus 1.04. Gosod 4 mewn, ni'n cael 0.81. Felly, mae gwahaniaeth yn yr arwydd, y ddau. Felly, mae gwreiddyn o leia 1 gwreiddyn o fewn y cyfwng 2 i 4. A dyna beth ni angen dangos. Mae'n gorfod croesi y 0 yn rhywle. Enghraifft 2. Esboniwch pam bod gan yr hafaliad yma 1 i'r pŵer 5, dim ond 1 gwreiddyn real, a dewch o hyd i gyfanrifau olynol i ddangos o fewn lle mae'r gwreiddyn hyn yn bodoli. Felly, bod i fx fod yr ffwythiant, a wedyn mae hwnna'n hafel i 0. Os nawn ni ddifferi hwnna i weld sy'n pwynt maximum neu minimum dyn ni, mae gyda ni 15x i'r pŵer 4 plus 21x sgwar plus 2 a dim byd. A mae hwnna yn positif ac mae dyda ni sgwariau a pŵer 4. Felly mae hwnna gyd yn mynd i fod yn positif ta beth yw gwerth x. Felly does na ddim pwynt maximum neu minimum. Felly mae f yn ffwythiant cynyddol. Mae fe'n mynd lan. Felly mae gan y gromlin fx yn haflu x fx sy'n croesi'r uchelyn x unwaith ar y fwyaf. Felly bydd gan yr hafaliad fx yn haflu 0 ar y mwyaf i gwreiddyn real. Mae fe'n cynyddu, felly bydd e'n croesi unwaith. Does dim troi nôl ar y ffwythiant pŵer 5 yma. Felly mae gyda fe ar y mwyaf 1 gwreiddyn real. Os gosodwn ni f0, wedyn f1, wedyn f2, a wedyn ni'n cael gwerth positif. Felly negatif, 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 gwerth positif. Felly rhwng 2 a 3, gan bod y ffwythiant yn ddidor, mae fe'n gynyddol, mae gan f o leia 1 gwreiddyn rhwng 2 a 3. Yn nhw moyn rhifau olynol. Cyfuno'r ddau ddatganiad cawn bod fx yn haflu 0, sef hwn yw fx, 1 gwreiddyn real yn unig, ac mae rhwng rhifau 2 a 3. Enghraifft 3. Darganfyddwch wrth ddefnyddio graff nifer gwreiddiau hafaliad yma, a darganfyddwch y cyfanrifau sy'n dangos o fewn lle mae'r gwreiddyn neu'r gwreiddiau yn bodoli. Felly, mae gyda ni fx nawr, sy'n haflu 0, i'r pŵer hanner x minus 5. A ni angen dangos nifer y gwreiddiau. Felly, nid yw braslunio'r graff fx i ddarganfod nifer y gwreiddiau ar gyfer yr hafaliad yn ymarfer ddibwys. Beth newn ni yw wneud e mewn i ddau hafaliad a wedyn gweld lle maen nhw'n croesi i gilydd. Ac mae graff yna yn un anodd i'w lunio. Felly, os newn ni lunio graff yn haflu i'r pŵer hanner x ac yn haflu x plus 5, gallwn ni gael 2 graff a wedyn lle maen nhw'n croesdori i gilydd, bydd lle mae'r un gwreiddiol yn haflu 0. Felly ni'n gallu gweld yr un coch yn haflu x plus 5, a'r un glas yw yn haflu i'r pŵer hanner x, a maen nhw'n croesi mewn 2 le. Felly 2 le, 2 wreiddyn gyda ni i'r hafaliad. Mae'n un cynta lawr tua x yn minus 5. Felly os gosodwn ni, felly mae 2 wreiddyn dyn ni, os gosodwn ni minus 5 mewn, ni'n cael
yn yr un gwreiddiol, ni'n cael 0.082. Os gosodwn ni minus 4 mewn, ni'n cael minus 0.864. Felly, mae gyda ni wreiddyn rhwng y ddau yna. Gwreiddyn yn y cyfwng minus 5, minus 4. Cyfanrifau o gwmpas y gwreiddyn. A wedyn i'r llall pwynt arall, os triwn ni F4, ni'n cael minus 1.61, a wedyn dod i 5 mewn, a ni'n cael 2.18. Felly newid arwydd yma, felly mae'r gwreiddyn rhwng 4 a 5 yn y cyfwng 4 i 5 yn gynwysiedig. Enghraifft 4, dangosir y diagram y graff ar gyfer y yn haflu 1 dros sin x minus 3. Mae Charlie yn sylweddoli bod gan y ffwythiant g yn haflu 1 dros sin x minus 3, gwerthoedd g 0.2 yn mynd i fod yn 2.033 a g 0.4 yn minus 0.432. I ba casgliad gall Charlie fod? Wel, a dyw e'n gallu dweud bod na wreiddyn rhwng y ddau. Wel, mae'r graff yn ddidor ar y cyfwng 0 i pi, a mae 0.2 a 0.4 o fewn y cyfwng 0 i pi. Felly, mae newid arwydd gyda ni, a mae f yn ddidor, felly mae'n rhaid bod yna wreiddyn i gx yn haflu 0 o fewn 0.2 a 0.4. Mae Harrison yn sylwi bod gan y ffwythiant yma y gwerthoedd g 3.1 yn haflu 19.0 a g 3.2 yn minus 22.13. Ac fe ddaw at y casgliad bod gan yr hafaliad gx yn haflu 0 o leia un gwreiddyn yn y cyfwng 3.1 i 3.2. Pam y mae'n anghywir? Wel, mae yna doriant yn y graff ar y pwynt x yn haflu pi, sydd o fewn y cyfwng 3.1 i 3.2, fel oedd Harrison wedi dweud. Felly nid yw newid arwydd mewn ffwythiant didor yn gymwys yma. Felly dyw e ddim yn gallu dweud bod yna wreiddyn yn y cyfwng yna gan fod e ddim yn didor. A dyna chi y flas ar dod o hyd i safle gwreiddiau trwy newid arwydd.